Teman-teman, saya lagi di hutan nih, teman-teman nih. Saya mau mencari harta karun nih, teman-teman. Tolong ikutin saya ya, teman-teman. Nanti kalau ada yang lihat, tolong kasih tahu. Yuk kita mulai aja, teman-teman nih, dari sini nih. Nih, pohonnya nih habis sebagian pada dibakar nih, teman-teman nih. Karena banyak daun keringnya nih tuh lihat. Tapi sekarang udah mulai hujan nih teman-teman nih. Sini kemarin habis hujan nih teman-teman nih. Wih wih wih, lihat teman-teman. Di bawah pohon tuh ada apa tuh teman-teman? Wih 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 wih. Harta karunnya ada di sini ternyata nih teman-teman nih. Wih wih wih, ada hewan-hewanan nih. Yuk kita masukin teman-teman nih. Yang pertama nih ada kerbau nih teman-teman nih. Wih wih. Keren. Banget kerbaunya. Yang selanjutnya nih ada hewan gajah nih teman-teman nih. Lagi yang ini, widih, ada hewan jerapah juga ternyata teman-teman nih. Selanjutnya nih, widih, ada buaya nih teman-teman nih. Kalau yang ini nih, hewan harimau nih teman-teman udah pasti tahu nih. Kalau yang ini nih ada ikan paus nih. Wow. Dan yang terakhir nih ada domba nih. Lanjut lagi tuh udah masuk keranjang semua teman-teman. Tuh lihat teman-teman. Banyak pohon tumbang di hutan nih karena nggak terurus nih. Wih, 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 lebat banget tuh tanamannya tuh. Coba kita ke sini teman-teman nih. Tuh habis dibakar di sini teman-teman nih. Wih, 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 lihat teman-teman. Harta karun selanjutnya ternyata ada di sini nih teman-teman nih. Ada buah-buahan nih teman-teman nih. Yuk kita masukin satu persatu nih. Jadi yang pertama nih ada buah paprika nih. Wow. Lanjut lagi yang ini, widih. Buah medenya ada dua nih, buah jambu mede nih teman-teman nih. Wow. Jeruk nih teman-teman nih. Wow. Lanjut lagi yang ini, widih, ini buah apel nih teman-teman nih. Wow. Kalau yang ini, widih, ada buah durian ternyata. Wow. And jackfruit. Selanjutnya ini ada buah mangga nih teman-teman nih. Wow. Kalau yang ini, widih, ada buah semangka nih. Wow. Dan yang terakhir nih ada buah anggur nih, widih, widih. Wow. Ada dua tuh. Karun udah masuk keranjang semua teman-teman. Videonya udahan dulu ya teman-teman. Kita lanjut besok lagi. Okay. Di tempat yang berbeda. Okay. Terima kasih ya teman-teman. Okay. Udah nonton video saya. Okay. Jangan lupa like dan subscribe. Okay. Dadah. Terima kasih teman-teman. Dadah.